Tuibung kapha pan pan in, amun lang hi ti lang pha ding ham ti nai pu na. Ti le amun lang pha le, kap thei thei neo neo ma chu na. Ina ve ve diu tam te. Ti le amun lang te le ki tu tam te. Mukbang ho bo kan mu ka la mukbang ho bo la. Bong sa ken ka tang sa ne sa. Jun ka ga tha, ka ga tha chai te na, ka hi, ka kipat doh kit diu hitan. Ai, pila masang lam loi ho, koi koi chu um nam ti chu kan vetsah diu e. Chong hi ka loi khat u, chu ka driver pau. Nanga ka loi khat. Amun ka lhun di diu hitan na. Pila amun ka lhun teng le. Ngan ka sa tau ka da. Gamnom Superman ahi lai lai he. Chi kha lou lou na chi ang eta. Ahi direct. Direct Kangpokpi ka jot diu tia. Min anu mu sa sa u to le le tua hi mu lo kyon. Ka chut kha nai lou na tuni kyon dinga first time. Okay, okay. Chi a chu kha ka thei thei na te ba ka pop tu ta te. Tua hi a khosung ka va lut lai ta hin na. Masang lang khen vetsah ni ve. Hi a masang lam hi na. Hi a khosung. Okay, okay, fine. Tampi long YouTube a na mu ni ta ni ko ngai. Masa pen long hi na lai na. Ya chu ko ya kap ding mong mong le. Ave ding mong mong a ka chi ve. Ana ho bai ka lo. Lai nga ba u chu lai. Okay. Ako na neo sa bo chu vang. Khu chu hi. No mama na khu vang he. Ho inu. Ho inu se sa hoi ta ve na. Lang kichai ta. Ke nga kap di ko ti le ke kino ji wa su na gari sunga pana kan kap di, kan kap yang iti. Ana ngai thim un lang. Where is this? Zoland. This is called Zoland. Sadar Hills a dinga, anu, khotheng loi lai ta he. Ana kisei minthang khotheng loi ta he na lai he. Chia chu kihon nong. Khatvei beh gamu a pha he kati va gari sunga pana hi vlog khan bol he tai. Tua ka kile pai pai diu hitan. Ban kap phai peng ate. Chia khosung u. Nom ne bana khosung chu. Switzerland la kivalut bang nge. Khosung nop dan chu. Switzerland chi kha dan na. Ahui nu he wa si. Ahui nu sa thupi mama nge. Mi a dinga number one tan te ahui nu he. Tua hi direct Kangpokpi ka jot diu tai. Hun Festival a chat ke do bane. Hun Festival a ka chi diu hen na. Langa chu ka kimanchah neo neo ho che kan koi diu tai. Tua hi anga va na chomcha khat na kan vetsah ding ni jo. Nga va na hin kap dong ka tin. Kivalut kha lou na chu chomkhat dinga ga bol thei he. Chenga va nau hin na. Chabi kikam ji in, akivalut thei hin. Ya, pam lang nga khan kap nung ta. Chilang nga khosung hin alai in. Lai khun kito le nom di a na. Ma ho loi te ka loi ho he ma. Chi pai ta lou diu. Chi pai ta te na. Kangpokpi town ka lhung tau ve, Kangpokpi town. Ka lhung tau ve ti. Amun lhun te le, STS lang kan kap to de. Doctor Ranjan Satang Singh, Honorable Minister, Health and Family Welfare, IDR, Government of Manipur. Tua hi second session lang ko, ija banga kimangcha ban ti chu. Kan ban kap do do li tan te. Ina din jong nalai ding ahi. have the moment of national and Thinglhang in mukha lou dinga. Thinglhang. Atah tah hi. Atah tah hi pathan. Thingkho le malcha. Thinglhang chu lim kilap pi. Hung to, hung to. Mui. Mui, kipat e. The Honorable Governor of Manipur. Silpi. We welcome you to the fifth Thadou Cultural Festival. On behalf of the people of Kangpokpi and Thadou community, and also In mut tung a khat e. In mut no. Warmly welcome you and thank you for coming and gracing our function as the chief guest, madam. Muna, muna. Also, our functional president for today, Aging khat kan mut tiang le a. Honorable Spot no. Health, Family Welfare, ICR, Manipur. We welcome you to our midst, sir. We thank you so much for sparing your time. As, music jat jat potdoh inge. Advisor, Thadou Union, and Vice Chairman, Manipur State Disaster Management Committee, and also Thongam Saransi, Honorable MLA, 27 Moirang Assembly Constituency. For Thongam Khao Paul. Honorable MLA. Hin mut te, hin mut te, hin mut te go sem chu. Hin mut te go sem chu. We welcome you to our midst and thank you so much. The organizing committee, all of you to our midst. I would also like to specially mention the presence of Bai, tabang a chu kon mu na ham bai. In mu na chu. Pat he. Yaro to, to, yaro to. Kangchui kichep diu ham. Na lai a kangchui ni kichim jiu a lai a gimset nung nung na. De de nung kila thi na. Nagaland a kona, kong tamtah kijam, Assam a kona, nabonchauvin tuni a hun mang dinga, pu ajouse lemna chibai kahin bol uve, kakipah e. Avot ne lai chuna, nu me na tum dia. Bang. Next we have Thadou traditional dance, which is known as Thingphung dance, to be performed by KMC Cultural Troupe. This is a traditional Jal chung hi lai la. Indigenous Thadou cultural dance, which is known as Neo lai a kang, kang tarai. Kang tarai a kitol le ham. Kan sot le le nang buat. Thang lo nga ve te. Vohcha kiva chu la do ta. Akam na diong siam le pha di. ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯀꯣ, ꯁꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯆꯤꯡꯒꯗꯕ, ꯁꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯆꯥꯔ꯫ La lim ni kila no an ne. Lim ni kila no ma. Lo hong ho but but ong um te ve. Lim ni kila no am ko ti la. La la.